finally ang tabuk Melody Tonni nogo thana nai tongo. Hwnkhe waisa waisa short film nailainai, waisa waisa mwnwi kothok nailainai, waisa waisa vlogging nailainai. Norok tamo video bo naiya, share bo khaiya, subscribe khai khai toni o. Mai chana da? Mai rok ok khuija khe sadi. Tini norokni bangwi belai khe kothoma kaham. Norok reels video rok srambo, bebakno video srambo, khaja, omthai, bohok, khesrang nujagwi, phunugwi, JBL speaker hai khe mwsai phunugwi, mungsa phaiya hai se. Mungsa da man maya. Bui bai hot, sexy, sindal rok hinjagwi mungsa maya hai si. Chini basi kotor song bwsa ma maktham rok bo. Ei, sa saka rok lilak, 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 bohok lilak, lilak khe mwsai phunugwi mungsa maya profit mana jat khe khai di. Matha mein kuch ghus raha hai, mera baat ko sun raha hai tum log. Income mana jat khe khai di, bui bai hamya sama jatwi. Bujikha? Bui bai hamya sajakma twi income phaina jat khai di online rogo, bujikha da? Ei! Joto chwla sikla o tomung hamya chutta sindar waijaknai osot tomung tongnai, bo kaijak bai phano chutta osot sindar tomung tongnai no hai si. Bong thwi si abo. Joto 18 bosor kaya swkang khe bongni aphuru khe sikla sa saya. Joto 18 bosor kaijak bai ai bwsa maktham wng bai sikla 18 bosor bo kabo, bwrwi bo kaham wng phaio, chwla bo kaham wng phaio. O jora khe borok ni bihik phung kwmai mana, bihik phung kwmai mana, aphuru khe bihik no pho mokol khai tong bai aswk aswk chutwi, chutta aswk bwkha lucha mang si. Tabuk dunia ati mang si. Osot tomung rwai tongo. Bong thwi si abo. Bongno bui pho tong di, news pho di tong di, bongni buma khang kuno kwrwi. Mane lachima kwrwi. Bong thwi si abo, lucha tomung somani bwrwi thing tong. Aswk joto osot joto. ये काला चश्मा पहन के कुछ नहीं देख रहा है अभी। हम अभी जा रहे हैं मेलोडी टोन का घर में, क्योंकि वो म्यूजिक वीडियो सब कुछ बनाता है, क्योंकि अभी खाना खाया ना, इसलिए बहुत। Tam mui song, mui kaham, mangso. Abole pura 200 taka kg rok, wak bahan hai wng tongkha. Na nogo sabo phaio na nai. O nari. Sisini. Bo tha phaile. O nwng rega bo khaio. Kaham khe sini maya na. Bini bo kaisa channel tongo. Subscribe khaibai di bini Aichukni Bani channel no, nai di bwswk bwrwi kaham ma khe vlogging khai tong. Subscribe khaibai di do. Bwrwi kaham ma si bwle. Hello guys, norok nugwi mankha na ani ukologo wa bagan, obo bebak ani bwkrani sompotti. Obo nugwi mankha na pukuro a glass cup katla belai kotor kotor chomjak. Obo simi yako taibo tongo. Obo tabuk arom tongo. Obo wngkha bebak ayang hatai nugwi mankha na ban halapni. Abo bebak ani bwkrani sompotti. Mungsa samung khai abo chai thang mano. Abo hai jagani bwrwi nadi jindigi bar bet bet ke kha ke mota hone se patla nahi hoga. Kobor khailai tong bai muri chana bangwi borok thumani hwnkhe oro thu. Borok no de. Ni bokhorok bai rwkhlainani ang. Yango muri dima nugwi, yango risi nanglaio. Bwkhao manijaknai chini Doyar Gosai, chini guru. Bono phungai khe chwng dupsogwi khulumwi, tarpore chwng chamung chao, seba khaio, bebakno samung khlaio, tei bono diyaiwi chwng jekun jaga thangwi ongkhoro. Kono VIP nogo phano mohai filter rok nukglak je filter o se kwbangma naidi. Obo kaisa tongo, mo hinkhe tep thep o use khlaimani no mo, bisingo cement hamya jat mankha, cement haising gura mangphaio twi phaikha khe abo mangse gura pura sailap kwrwi. Oro bo tongo, nugwi mankha na, mo bo oro simi ya kho, yang ganti nok bisingo bo tongo. Norok nugwi mankha na, ganti nok bisingo bo tongo. Norok le chadi kaham khai do. Tutu. Chadi. Ta khiklai di. Norok mo hai no, mo hai khom no nukha norok. Ari. Waisa bai no kiting. Mo jotono ha se koi hilikmani pa pa pa. Ikko nugui mankha na. Bwswk naithok. Mo bo khom nukha da. Khom toktwi. Khom toktwi sikon jat tamo khaiba. Sam nogo tongmo hai comment khaidi. Yarung mang rap thangkha mo. Online twi hamani 750. Ani life ani ichha hin sanai rok. Nwng sanai sabo hin sanai rok. Waisa bai richar sai juta khugui mang dila. Borok aswk gatta. Numa nupha bohogo chuwi twi phaiwi. Numa nupha kok si khenaya nwng phatani baireni kokno khenana to bachiko. Ani life ani ichha hin sa. Waisa juta khugui mang si ridi abtwi borok rokno. Ani sikang sakai to di waisa jesa bwsa phano phatri sai ri donai akhai. Ani life ani ichha. Osot. Nokni buma buphani kok si torko khimya, torko rilai tongo khe baire borokno tamo respond rinai norok. Osot. Ani life ani ichha ani sikang sala waisa di chari sai donai jesa bwsa phano. Batpar.